la musique s'arrêta net. Plus moyen d'émettre un seul son, les cordes étaient comme en coton. Fais-la jouer, espèce de vieux sorcier! Tarancho an classisch, dit alors Caroline, semblant obéir à l'appel, la harpe, tel un chien fidèle, trembla et dans un grand élan s'échappa des mains de l'enfant. Le maître, les bras encore ouverts, l'accueillit comme un être cher. Caroline caressa doucement les cordes de son instrument. Il en sortit d'étranges sons qui firent taire le petit garçon. L'enfant écouta sans rien dire, figé comme une statue de cire. Le ciel devint alors très sombre et l'on ne vit plus que des ombres cachées dans un épais brouillard qui s'élevait comme un rempart. Au loin, on entendit bientôt le bruit d'un cheval au galop. Et là, sous le vieux chêne embrumé, soudain surgit un cavalier. À peine était-il apparu qu'il avait déjà disparu. Avec lui s'était envolé l'enfant prodige, l'enfant des fées. Et là, sous le vieux chêne séculaire, baigné d'un halo de lumière, à sa place se tenait debout une petite fille aux cheveux roux. Et la petite fille se mit à chanter comme elle l'avait appris des fées. Tablinu nismagam megeistjaut, la kaga de lese mavian, akasher yam grakia mashleve, tranona braglenje sonor, vian vovanja krojbre begemnik, isan helege meiden, akjaur, isan brodan trawaina litivdim, Kailin des Grüchen amour. Sirène devint harpe, et pour qui veut l'entendre, elle chante encore l'amour. La sirène